Wunpawng mung ai shanglawt hpyen dap, KIA masat 2 dap ba, masat 43 dap nawng dap dum ginra, Laksan Danai ginwang daw, Namhpek hte Nawng Lung Kawng Ra mare lapran gaw December 17 ya jahpawt, hkying 9 aten, Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit Pawng Hpawng hpyen hpung ni, KIA hpyen hpung ni bawm hte kap shinglak sat ai lam nga ai. Jahtu Sup kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 297 hte ginra Pyithu Sit Pawng Hpawng n-gun 100 daram hpung ni mawdaw hte hpyen n-gun, hpyen lang rung rai htaw lawm nna, shamu shamawt lai wa ai gaw KIA hpyen hpung ni bawm hte numdaw lahkawng lang hkap gasat ai lam shawng lam shiga kaw na chye lu ai. Ndai kap gasat ai hta Myen hpyen gumshem dap maga na hkra hkala si sum ai lam ni nga ai majaw, makau grup yin de laknak hkrup mara kap bang ai lam ni nga ai hpe sagawn chye lu ai. KIA masat 2 dap ba masat 14 dap dung ginra, Lamung mare na Pyithu Sit ni shara jahkrat nga ai shara hpe December 16 ya shani KIA hpyen hpung ni wan nat jahten kau ya ai lam nga ai. KIA masat 5 dap ba ginra hta mung December 17 ya jahpawt, hkying 1 aten, Mandalay Tada-U kawn lung wa ai Myen hpyen gumshem dap jet nbungli lahkawng, Seng Mai mare makau grup yin de bawm mali lang wa jahkrat ai lam nga ai re hpe mung chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw Myitkyina kaw na htaw lung wa ai gun rai mawdaw ni hpe hkap jahkring jep joi ai lam ni galaw nga ai majaw, Njang Yang mare masha ni gun rai htaw shalai la na matu yak hkak nga ai lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Njang Yang mare ni gaw, mare kaw si maw si mai hte shapre zawn re loi li hkai nna, Myitkyina de sa dut nna, lu ai gumhpraw hte n-gu bai mari sha ra nga ai re. Myitkyina kaw nna mari htaw wa ai n-gu ni hpe Myen hpyen gumshem dap kaw nna hkap jahkring san jep ai lam ni galaw nga ai sha n-ga, mare de n-gu lusha hte gun rai htaw shalai na matu, Myen hpyen gumshem dap ni shagit shagu kaw gumhpraw jaw nna she mai lai ai re nga nna, Njang Yang masha langai tsun ai. Dai ning gaw nai mam shu la na matu n nga mat hkra, yu ni sha jahten kau ya ai mare masha ni lusha a matu grai yak hkak nga ai aten, ya na zawn shagit hkan, jep joi ai lam, gumhpraw hpyi ai lam ni grai law wa ai majaw, si maw si mai shapre dut nna loi li lu ai gumhpraw gaw sha na matu pyi n law ai re, shagit shagu kaw bang na matu gaw n loi ai, nga nna matut tsun ai re. Njang Yang gaw mung mare masha ni yawng marai mun 7000 jan nga ai re. Mare masha ni law malawng gaw bum yi, hkai nu hte kaga si maw si mai ni hpe madung galaw nna dinghku kata kam bau nga ai re lam shi sawk amun tang madun da ai. NUG asuya hpaji lam hkringmang rung kawn woi awn hpaw sharin nga ai Kachin State Comprehensive University, KSCU, hpaji sharin hkam la mayu ai jawng ma ni, jawng lung shawk shawm fawm hpe hkap la hpang nga sai lam KSCU kaw na chye lu ai. KSCU jawng gaw Myen hpyen gumshem dap mung shawa asuya daru magam sing madu ai hpang taksu jawng daw daw mat ai ramma ni hpe jawng bai matut lung lu na matu, NUG asuya hpaji lam hkringmang rung kawn lam masan ai kata hpaw sharin ya nga ai jawng re, jawng hta de hku nna hpaji sharin hkam la na jawng ma ni, jawng lung shawk shawm fawm hpe 2023 ning January praw 15 ya shani du hkra hkap la sa wa na re lam chye lu ai. KSCU jawng hta jawng lung na jawng ma ni gaw KIO asuya hpaji jawng tsang shi awng da ai ni, mungkan madang madi shadaw ai lahta tsang jawng, GED awng da ai ni, 2020 ning hta Myen asuya jawng tsang shi awng da ai ni shawk shawn mai ai rai nna, Myen hpyen gumshem dap mung shawa asuya daru magam ahkang ya zing madu ai hpang, tsang shi awng ai jawng ma ni hpe gaw n hkap la ai re lam chye lu ai. Jawng lung aten jahpawt daw hkying 9 kaw nna, shana daw hkying 4 du hkra man man lung lu ra na hte, aten hpring jawng sa ai wa rai ra na re. KSCU hpaw hpang wa ai kaw nna, shawng ningnan lang na, distant third year hte final year jawng ma ni a samboi hpe December praw 8 kaw na 14 ya shani du hkra htai ai re hte, jawng ma yawng marai 200 jan hte, numdaw langai hpe shangut la lu